Maka, ieng i thaw tum le? Hi ina hin light a um naw a. Hi ngai khawm en nei naw ni. Hieng lai hieng lo sin hi ti. Chu iem i zuk thaw tum tak? A hrui inzawm dan ding ei ngaituo ni. Ha? Current tawk ngai reng reng a. Poi naw reng reng. Mak, current department hai koi ta inzawm tir ding am a nih? Current a sak ding che ni kha. An dik tho ve maw? E, khawlai hmel ṭha am a nih. Current a hung sie tawng an ta saw. A hmel khawm a ṭha bawk. Nal bawk. Khawlai nunghak am saw hai saw? An ṭhenawmhai ni saw. Ieng khawm ngai naw ro aw. Ngai ka tih. He? A vang fel de aw, lei lak chil dan hai dam saw en la. Hmel ṭha bawk. Ai. Aw, a kai ta. Mark, chapal i ti e. A poi naw. Ka lei lak i mung chel pui tan la. Hung ro, thlasin lak til mu tet, koi ro sin. A lei lak man dan hai sawng en la. Ui. Ai hang zei dan hak saw ai, kei chu ka star tawp. Iengtin am ngai ve. Ui. Hlak saw hmangruo khawm a kawl vung a ni saw. A hmangruo chel dan reng reng saw current siem thim ni ngei tih. Ai. A thi ngei saw te. Aw, aw, a thaw ta, thaw ta, thaw ta. Aw. Current hung pal a ta. Au. A poi pek ding ni e. Sa. A kut le chaw thaw, a kut. Au. Hieng anga current thim thim hi ka la hmu ngai naw ni chu. Mas, au. Thil kang rim an nam bak a. Ka nunghak hmel pei na lawm man chu a na e. Pate ma ka chu bu kang rim an nam el a.